bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw sumsa shim lum ai wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 27 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 10 mari ta rum 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti tsun lu la ai hpang, dai ni na nampu hpawt ni na namsi ramma lamang hte nawku hpung shiga, Wa Sha Byin a mungga de a hpang, yungwi shawam hkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na madu a amu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, daw kaji 18 kaw na 22. Bai shi gaw, nanhte mahtang ngai hpe kadai wa re nga myit ta? Ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi Petru gaw, Karai Kasang a Hkristu wa nang rai nga ndai, ngu nna htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, anhte hpe Madu Yesu sharin ya ai gaw, masha langai mi a lam hpe tsun na nga yang e, shi a lam shingdu labau, lai kyang nga sat nga sa lam ni mahkra hpe pu pu le le chye da ra ai. Shaloi jang she dai wa hpe mai kam ai rau kanawn mazum lu na re. Dai na chyum mungga hta, Madu Yesu mung shi a sape ni hpe san nga ai. Masha ni gaw ngai hpe kadai wa rai, kadai wa zawn nawn nga ma ta? Ngu san nu ai. Shawa masha ni gaw Madu Yesu hte rau n nga ai majaw, Yawhan nga tsun ai. Bai nkau mi gaw Elia, myihtoi langai ngai rai nga ai, nga nna tsun ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw Yesu a lam atsawm n chye ai, n mu yu ai majaw rai nga ai. Nanhte gaw ngai hpe kadai zawn nawn nga myit ta? Ngu nna Yesu san yang, Petru gaw, lang ta, nang gaw Karai Kasang Madu Yesu rai nga ndai, ngu htan dat ai. Hpa majaw nga yang, Yesu hte tut e rau nga ai, rau hkawm sa ai majaw re. Dai majaw anhte mung, Madu Yesu hte tut e rau nga, rau nga sa chye na ahkyak nga ga ai re. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, myit daw hpa ni a lapran raw jat lu na matu ra ai, ngu ai ga baw de seng nna, gam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, raw jat na matu galaw ra ai ngu tsun yang, nkau gaw aten n nga na, pu ba na, tsampu tsampa re ai myit ni law nna, ngu zawn re ai ni hte, lawt ga ni chye tsun nga ma ai hkrai rai nga ai. Ndai zawn ai reason jaw ai wa gaw, kaja ai mahtai hpe n lu la nga ai. Anhte masha hkum ngau shagu hta, tsampu tsampa re ai lam ni law law rai nga ga ai re. Masa lam kaja nga ai ten ni hta, masha shagu yawng, raw jat galu kaba lu nga ai. Rai timung, tsampu tsampa lam ni, ningdat ai lam ni a lapran hta, anhte a mungkan ga gaw, tinang maga n lawm nga timung, tinang a matu, hpa lam ni hta mung, myit daw na zawn re ai lam ni, pru wa timung, shawng lam de sit sa gwi ai wa, ndai hkamsha lam ni hpe sak prat awng dang raw jat ai lam ni a matu, wan chat langai zawn akyu jashawn jai lang chye ai wa chyu sha, lani mi na ten hta tsaw ai awng dang lam de du wa lu na rai nga ga ai re. Awng dang taw ai ni shagu gaw, masha shagu zawn sha sak prat hpe e nnan kaw na hpang wa ai ni hkrai sha rai nga ai. Npri nem ai lapran dawdan shahkrat da ai lam ni hpe myit machyi nga taw na malai, raw jat lam masa hpe e lata la ai ni rai nga ma li ai. Kaning re ai raw jat lam magam shagu hpe aten jaw ma ai, sai salat ni rang ra ai, ndai lam ni hpe hkap la nna, raw jat lam a matu galaw shakut na kun, lawt ga ni chyu jaw nna, dai hku sha nga shalai kau na kun, ngu ai hpe dawdan shahkrat ra na gaw, nang hkum nan sha rai nga ai re. Bai, tsawra ai ramma kanau sha ni, ya sha tsun lai wa ai ndai myit daw lam shagu hta mung, mai kaja ai lam ni nga nga ai hpe mung mu mada lu ai. Anhte a mungkan ga gaw kalang lang yak hkak ai lam gaw jaw nga ai, myit mada lam mat nga ai zawn, hkamsha shangun chye nga ai. Rai timung, ndai myit daw lam shagu hta mai kaja ai lam ni mung nga nga ai re hpe tsun dan mayu ai. Ndai lam ni hpe tinang maga sha tam la chye na ra nga ga ai. Tinang ra kadawn ai magam bungli n lu wa ai ngu saga, rai timung, myit daw n ra nga ai, lu wa ai ten shaloi grau nna atsam madun lu na matu, mahkrum matup ni kahtap tam la lu nga ai, hkra machyi ai law nna kataw nga sai kun, rai timung, hpa n ra ai. Hpang shani htam lahkawng shakut lu na matu n-gun la lu nga ai re. Mungkan shingra a ahtu ai lam ni hkra machyi nga taw sai kun, hpa n ra ai, kadai n chye shi ai mahkrum matup ni lu la na re. Myit mada da ai manghkang ni i, hpa n ra ai, ndai bum hpe tawt lai lu yang, grau n-gun ja wa lu na rai nga ai. Htawm hpang gaw, tinang myit da ai hku n rai wa nga yang, myit hkum machyi, hkum pawt nga sa. Dai ni na ninghtoi hta hpa ni kaja wa lu na re hpe myit sawn yu ga, byin nem wa na re ngu ai myit marai hpe bang da let i, tinang hta bai raw tsap lu na n-gun ngam nga shi ai. Shawng lang hkawm sa lam hta ra kadawn ai lam, wan n chat ni zawn nga nga shi ai. Tinang hpe dang nga shi ai mungkan a ru rak jam jau, jam hkau lam ni hpe e tau manga kau lu na matu, n-gun atsam ni nga nga shi ai lam hpe e chye da ra na, grai ahkyak la nga ai, ngu na tsun mayu ai. Bai, tsawra ai ramma ni, myit daw ai lam gaw kaja dik wan n chat rai nga ai. Tinang a kaja dik hkrang hpe gaw shawt ai hkrun lam gaw n loi la nga ai. Nkau myit rawt ai nhtoi ni nga ai zawn, myit du timung, hkum n du ai shani mung nga nga ai. Dai nhtoi ni hta e moi na, tinang a hkrang nsam hte bai ningdat ra chye nga ai. N galaw na matu ga sadi jaw da ai n kaja ai akya lailen ni hpe bai galaw hkrup chye nga ga ai. Galaw ging ai hta, galaw mayu ai hpe grau madung da galaw hkrup chye nga ai. Ndai zawn masha shagu hta BAD, bad ngu ai bad day ngu nga ai. Ndai bad day ni a majaw, positive vibes ngu ai ni mung mat mat nga chye ai. Dai nhtoi ni hta madu hkum hpe e matsan dum taw na malai, myit ra ai hku nga kau ai tinang a hkum hpe e myit htum kau dat na ra nga ai. Tinang a sak prat gaw tinang ra sharawng ai hku n byin wa shi ai ten, n-gun n lu ai lam ni byin na gaw mara rai nga ai. Dai majaw, madu hkum hpe madu tsawra nna ra nga ai zawn, raw jat na lam hpe e n galaw kau hkrup ai madu hkum hpe mung mara shagun galai shai na ra nga ai. Aten ni hpe majoi shama kau ai lam ni hpe e bai sawn sumru let lahpawt la chye ra ai. Ndai zawn, gawng kya lai wa sai lam ni hpe e myit htum ai nhtoi ni a matu, hpang shani ni hta htam lahkawng jat bang let, raw jat lam hka ni hpe e bai kaba na matu, htam lahkawng n-gun dat bang ra na lam ni hta, wan n chat ni zawn, kanawng bang ya lu na rai nga ai. Ndai zawn myit n bu ba mayu yang, bungli hpe ngut kye hkra galaw u. Bungli ni n hkring n tsa galaw ai lam gaw, bu ba wa shangun chye ai ngu shadu na re. Kaja wa teng sha myit sawn dat yu yang, n ngut kye shi ai bungli ni gaw, grau nna pawnu hkraw wa shangun chye ai. Tinang a hprai mat wa ai lam ni hpe bai sawn sumru let, lani mi na ninghtoi hpe e jahtum ra ai mabyin masa lam gaw, grai myit bu ba ra ai. Dai majaw, hkringsa ten n du shi yang, n mai hkringsa la chye ra ai hpe, tsawra ai ramma ni shakut hkawm sa ai aten ladaw hta dum hprang chye ra ai. Bai, bungli galaw ra ai ten hta, madu hkum madu hpe ja ja shangun u. Sak prat raw jat lam a matu akyu nga na magam bungli ni hta nga ai n-gun atsam ni shaw jai lang dat ai a majaw gaw, nang galoi mung myit malai lu na n rai nga ai ngu, n-gun jaw shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Pope Sara Francis a ban shaning na mungga, moi shawng nnan e Madu Yesu a hpang e hkan nang ai sape ni zawn, Madu hpe tut e hkan tam ai ni, tut e sadi dung let hkan nang ai ni rai nna, kabu pyaw ai lam hpe jaw ya lu ai hkum tsup ai ni byin hkra shakut sa nga ga. Kasa ni a malai, kasa Petru gaw Madu Yesu a hkaw tsun ai lam ni, namik kumla ni hpe myi chyaw mu mada lu ai kasa Petru gaw, kaga masha ni yawng hprawng pru mat ai rai tim, shi gaw matut nna nga nga let, madat la na sakse hkam nga ai. Madu Yesu hkaw tsun ai yawng hpe n chye madat ai kasa ni a matu yak hkak timung, sadi dung let, matut nna Madu a hpang hkan nang wa ma ai. Madu Yesu a jet ai tsawra myit, matsan dum lama ai lam ni gaw, myit hkrum ngang kang nga sai. Shinggyim uhpung uhpawng hte nawku hpung ni hpe mung tawt lai nna yawng hte hpe sak jaw ap nawng taw nga ai lam hpe chye na hkap la na matu yak hkak nga ai re. Madu Yesu kaw sha prat asak a matu, myit ngwi myit pyaw lam a matu, asak hkrung lu na lam ni hpe kasa ni kaw nna sha mu mada la lu ma ai. Dai majaw, shahpyi mara hte si hkrung si htan lam ni hpe tawt lai nna, hkum tsup ai prat hkrun lam hpe hkam sha lu na ma ai re. Shing rai, anhte yawng a matu mung, Karai Kasang a lam ni, masat da ai lamang ginlam ni, kaja ai sakse sakgan ni hpe chye madat na matu, shakut shaja na matu hte, tatut lam hta hkan sa lu na matu, anhte yawng hpe saw shaga nga ai re. Shing rai, Madu Yesu gaw anhte ni yawng hpe hpa baw ginlam ni galaw sa ra na kun, nga yang e, nambat langai, Madu Karai Kasang hte ni ni htep htep nga sa u. Nambat lahkawng, Madu Yesu a hkaw tsun sharin shaga ai lam ni, Madu a kabu gara shiga tara lam ni hpe hkan lang hkan sa nga u. Nambat masum, sakramentu ni hkam la nna, Karai Kasang kaw na chyeju ni hkam la nga u. Nambat mali, akyu hpyi ai, shakut shanem ai hte makam masham hta ngang kang shakut sa na matu, Madu Karai Kasang hte rau nga lu hkra shakut u. Madu Yesu hpe tinang a jinghku manang zawn anhte a prat hta tawn da nga lu ai rai yang, shi matu hta sha htani htana asak jaw lu ai Karai Kasang a mungga nga ai lam tatut hkam sha lu na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu gaw anhte nang ngai a prat hta e gade ram shara lu nga ai kun? Shing n rai, gade ram shara jaw nga sai kun? Nang ngai a hkum hta gade ram Madu Yesu nga nga sai kun? Ngu ai lam ni hpe myit sawn dinglik yu mai nga ai. Shing rai, Madu Yesu a mungga hpe anhte a prat hta chye na hkap la, mu mada, kamsham, hkam sha, galai shai wa lu shangun sai kun? Tinang a hkum hpe sawn dinglik yu ga, ngu ja ja n-gun jaw dat lu nngai re. Madu a hkum sai shan majing kaw nan hkap la, shangai chyinghkai ya sai, chyoi pra ai Nu Maria rai nga ai. Anhte yawng mung, Nu Maria zawn Madu a mungga hpe madat mara hkan sa nna, shi matu hpe galoi e mung shingdu kayin kau ai ni n byin tai mat hkra, karum shingtau ya nga rit ngu, Nu Maria kaw tut e kyu hpyi nga ga law. Karai a magam gun ai jau mama brada prat hku shakut sa nga ai ni, anhte yawng hpe Karai Kasang gaw laksan lam amyu myu hku shaga la nga ai majaw re nga nna, ningtau Sara daw Francis Tan Htun tsun n-gun jaw lai wa sai n ga. Tsawra ai Karai Kasang a magam gun jau mama brada ni, Karai Kasang gaw shi a magam gun nga ai jau mama brada ni hpe, Nu Maria zawn laksan san seng chyoi pra hpung dagu hte hpring tsup ai, shing n rai, Mawse zawn hpun shingmum ntsa kaw Karai Kasang a wan shinglet hpe mu ai, shing n rai, myihtoi Elia ni hpe laksan shaga la ai zawn, rai nna, laklai ai namik kumla ni hte anhte hpe shaga la hkrum ai ni gaw n rai na re. Rai timung, anhte Karai a magam gun nga ai ni anhte yawng hpe Karai Kasang laksan shaga la ai re, ngu ai hpe nang dum ra ai. Matut nna tinang hpe Karai Kasang shaga la ai a majaw, chyeju dum ra ga ai. Karai Kasang a shaga la ai lam ngu ai gaw, hpan amyu myu nga ai, chye madat ai hta, anhte a kraw kata kaw rawng nga ai, Karai Kasang shaga la ai a yaw shada ai lam langai mi re, ngu mu mada lu ai. Ndai a lachyum hpe English ga hku Burning Hearts ngu lachyum rawng nga ai, nga nna gam garam ya mat wa sai re. Shing rai, ndai Karai Kasang a shaga la hkrum ai prat hpe anhte chye madat hkap la nna, hkawm sa ai hta, hkawm sa nga ninglen, nang ngai anhte a kraw kata kaw nga nga ai Karai Kasang gaw laksan shaga la ai majaw sha, shi jaw ya ai prat hte ndai prat a sharawng awng ai myit hte chye madat hkap la let, hkawm sa ai ten, mu mada lu ai ni, shaga la hkrum ai prat hpe tsun ai rai nga ai. Dai majaw, jaw mama brother Karai magam gun ai ni a prat gaw, shinggyim masha ni kaw nna sa wa ai pyaw hpa lam hte gaw kap da ai lam gaw n re. Karai Kasang kaw na laksan sa wa ai pyaw hpa lam hte sha gaw kap hkawm sa ra ai prat re ai majaw, nambat langai hku nna, Karai a magam gun ai ni hkan lang hkan sa ra ai lam. Nambat langai, anhte Karai magam gun ni gaw, Karai Kasang hte arau sha nga let, sak hkrung nga sa chye na grai ahkyak la nga ai. Nambat lahkawng, priest needs priest, jau ni gaw jau ni sha ra nga ai zawn, ga sadi masum hkam ai mama ni mung mama ni sha ra nga ai, ngu ai prat re. Anhte a prat hta jau shada da, mama shada da sha ra nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai, tsun mayu ai lam re. Nambat masum, anhte hpe Karai Kasang laksan jaw ya ai chyeju ni rai nga ai, burning hearts rai nga ai. Ndai burning heart gaw anhte a kraw kata hta galoi e mung htoi tu grung taw nga ai kun, ngu ai hpe tinang galoi e mung san jep dinglik yu let, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai jau a prat, mama a prat hpe anhte chye na hkap la ai hte, shi madu jaw da ai ndai prat hta sak hkrung hkawm sa ai lam, mu mada jaw lu ai lam ni hta mai kaja ai hku hkawm sa ra ai prat re majaw, matut shakut sa nga ga, nga nna, Wa Sara Francis tan htum hku nna, ga sadi masum hkam jau mama brother ni hpe Karai a shaga la ai prat hta sak hkrung hkawm sa ai lam hta shakut shaja sa ra ai lam hpe n-gun jaw mungga tsun lai wa sai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.